So, in diesem Video habe ich einen Satz-Vervollständigungs-Roboter benutzt, wie Coldmirror in ihren Harry-Potter-Videos, wo sie einen Satz-Vervollständigungs-Roboter mit Harry-Potter-Büchern, also mit dem Inhalt gefüttert hat und so ihre eigene Geschichte dann zusammengereimt hat. Und ja, sowas ähnliches dachte ich, mache ich jetzt mal auch, aber mit den Wörtern und den Songs von Nickelback. Und da kam so eine Menge Nonsens dabei raus und das will ich euch nicht vorenhalten. Ich singe es jetzt und ihr könnt mir am Ende in den Kommentaren schreiben, wie ihr es fandet, wie witzig ihr die Scheiße fandet. Ich bin hobbylos und ja, here we go. You know it, but nobody made it All day long, lines down into everything We'll never let you go But nobody wants get back home I watch you, I miss you I could give up, cause everybody says That life takes away somebody Screaming this song with just a couple of animals Getting look so innocent Friday night said honey, honey, honey If you wanna do it again Just kicking around, just kicking around Your lies when I'm falling You waiting till we go again So far by Your satellite flying down into twenty blackbirds Let someone Someone cares, someone cares Someone cares, someone cares Someone cares, someone cares About this shit And you know it, nobody made it All day long Drop all day long Drop all the figures So shut your, shut your, shut your, shut your soul And your eyes One day, yeah, one day, one day One day, one day I will eat you alive One day, yeah, one day I will eat you alive Everything, yeah, everything You really will miss me You really, really will miss me When I go wherever I belong to So let someone cares Let someone cares Who isn't so innocent So, ich hoffe, euch hat dieser Cringe Faktor hier gefallen Wenn ihr mehr solcher Videos sehen wollt Dann hinterlasst mir doch einen Kommentar Und ein Like Und ein Abo Damit ihr auch nichts mehr verpasst Und haut raus Bis dann, ciao